kadokave aphan sitame, ne channel kelangver arat do-an aphan sitame aphrangsi kardom pajirlo. Non ne kedo pulotangte dak ho West Karbi Anglong, Vothatlangso, ladak pu Amtereng le chot Dikisir pu dak island non sitame akimi kangpu do. Adim ke lahenlo, non sitame hithi ruini pensi dak sitame sikdang ponlang. Jo non pen sitame adim kelang me su ta kali. Pini tumi pen sitame dak monit kevang chimit me, lasi kadokave sitame dak nanglang tha, anse pachethang sinang. Kevang cheng pen sitame adim bang mepit, sangti mili jui phun, langroi sitame langthep ringrang jo, ne kelang me jo. Lasi tong tong tepu arlo an nangpaklang ponpo ho. Dambom dambomlo, jo lapu nijir pu sitame dambomlo. Hoi CM. Oh, kardom. Jo la sitame nephan nang support dunpit, alang aphan sitame ning chingsampitlo. Adim kelang mesen jo, langthep ringrang jo. Oh, sangti mili jui phun jo kelang me hedi. Ha, jo. Itum hamu hu dak bang, ok an chelo. Adim jo kelang mesen jo. Hat puri machine paphurlo, sangti kephur. Dak angton do-etlo, lang mepit an jo. Dak angbong nangle-et ho. Dak photo chethai adim sitame lang mepitlo. Adim sitame mesen san, non itum sitame dak kam klempo. Jot kechon adim hedi nangpaklangpo de. Angbong anlo jo. Sangti mili sitame jui phun jo. Oi sosa sa jo. Jo ko-an kelang me hedi jo. Lang mepit pi jo. Wah, ho sangti mili. Oi phlan. Oh, kelang me he. Kado sitame nangjui no de ho. Lang mesen jo. Kejui arleng thuke arnivang ta phli phli dak thuke jo, kelang me jo. Non te dak pu parai nangle-etlo ho. Lasi non itum hadak hedi hala osomar aphan mane kapathu mane kechon lin adim hedi. Non pini netum bang semar bomlo. Netum dak sitame kasemarji ason dopiklang mate netum dak alir alon kepiponji dopiklang. Lasi pu sitame jo. Sangti mili oi phun pu sitame kejui atum non netum bonai ponpo lapen mohor chedep adim sitame netum bonai ponji. Lo adap ke hedi lahai jo tahai lang pen an pleng tirtai sar de lang. Adap ke dak hedi lang he pleng tirtar sai de lang. Non thuke thep laplo jo. Asap sang pabor pabar adim le hedi. Ya, dak sitame non netum bonai bompo, ansi palang me pon bomlang, ba non tiar bomlo. Jot osomar kechon adim arleng the sitame chon me he. Jo lang mepitlo. Lapen hu pu sitame damdelang. Nangpaklangpo arni asam hedi hedi. Anar ru pen apor ave. Parai si dolo jo. Hai sitame pu an ne kelang me jo. Mohor cheneplo pu hedi. Arni turing ahut he. Pu an ne kelang me jo, bi chomchamlo lahai bapar tang hedi. Lapen pini sitame dak kevang atum he. Phlut phle. Kevang atum dopiklang. Jo lahai sitame hedi. Pini ne lahai ta arni turing ahut he, o lang me tan tan jo. Adim thuke pulo. Bang khana cho party chom dam me vang vanglo, ajo sangkok tang me do. Jo. Lasi nangtum ladak hedi khana cho sitame, badu sitame vang tame lapen nanglitum jongsi Halloween ason do pulote, hem chele un-edetlo pulotangte, dak tent house sitame do lapen dak kesang adim sitame thikpi. Halai ke lapen hu pu sitame dolang lapen jongsi kevang atum dolang te adim thikpi lapu. Adim so kelang mesen jo. Kelang meme thuke. Jo. Lang so ke thep ranglo. Aphrang dak sitame chuning lo me lahai dak sitame mendu do ho. Hemtap do. Mo sitame lang kethe vang te pon vang, pon vang titi mati di. Laso pulo jo. Pu an kelang me he. Dak sitame kesang adim lo jo. Bang sitame dak hedi. Pu sangkok adim he. Abin so ke banghini jo chingki chethan sitame dak. Sop avar selon lo dak e kopima dak kelang ason meme pulotangte dak ke sangti mili oi phun lapen langroi hedi langthep ringrang jo lasonsi kelang. Kelang abang kevang lo. Dak kevang atum sitame hedi ajo kedam thuke mo bai throksi bai nerkep anang si kedam dam. Lasi nangtum nangjuino asam dak neli sitame do jausi nangtum vang longlelang nangchinine pulotangte neliphan nang contact non, neli sitame nangjadun thekji. Jo. Kapangthir loklo adang thedung. Adang thepit, adang thepit lapen lapu ne. Angton la non neli angbong middle si dolo tidi, lasi ne angton pu paklang pade ho. Non ne kedo pute angbong lo yo ha ho. Pu. Jo. Lapen ne hu pu-an sitame, lapen ne hu lahei jo sitame ne dam pede, ne paklang pede ha. Aphrang ne dak sitame osomar atum hedi. Jojot kechon adim sitame do yo. Lake. Non sitame kechon pon bang sitame hek yok bon biam kok bon mane hala. Ajo bang di do di ti mati di pen monit hala. Dak kedo atum sitame committee atum pu sitame apor chelong-e ajoine hedi. Hamu ne kedo tangte hapu-an non ma aphrang alo jo. Nangjui tha komarli, kadokave sitame jo ho kha pen le di. Ya, langmepik adim thu ke hedi. Chongso Resort pu ya dak hu la di. Hu la chilun henlo Chongso Resort lo. Kangton ta nangpaklang lo ke di. Lasi nangpaklang ason dopik lang lasi. La ne channel kelangver arat do-an atum sitame nang support dun bom mo, ansi neli video keme bang van bompo. Pini video ke ne ladak ansi ingtonkokpo. Dei ho.